Welsh Lesson 38A, Beginner-2, Dechreuwr, Dechreuwr, Pennod 24. Y dithli'n nesaf, yr oedd hyn fy nydd gyntaf I weini y dysgediau oherwydd roedd yn still yn dysgu, nad oeddyd yn angen I mi I gymryd yr achebion. Yn ei le, roedd yn stand ar y ochr gwylym oedd yn dangos I mi beth I wneud. Roedd yn cue I inside y cegin I bigo I fyny y dysgediau I weini i'r gysmeriaid. Stick yn arlwyn i'r bwrdd 21, bu y chef yn shout. Yn immediate, bu y chef yn push y dish ar y shelf. Bu gwylym yn collect y dish oddi wrth y shelf ac yn ei osod ar ei tray. Dilyn fi meddai gwylym I mi, mae'n yn angen I mi I take a steak yn arlwyn gyda fizz gwyrth a thatws mash i'r bwrdd 21. Buas i'n dilyn gwylym i'r bwrdd 21. Roedd y dyn yn y fan yna, buasau achebu'r steak arlwyn. Diolch meddai y dyn, a fedwch hyn gallu bring y mustard I mi? Yn sicr meddai gwylym i'r dyn. Wedyn buas i'n dilyn gwylym I bring y mustard oddi wrth y cupboard i'r bwrdd. Diolch yn fawr meddai y dyn, a mae'r croeso I chi meddai gwylym. Wedyn, buas yn dilyn gwylym yn ôl i'r queue yn y cegin. Pan wiwa ni'n cyrraedd hyd at y head o'r queue, bu y chef yn push y dish ar y shelf ac yn shout, ciciar rostwyd i'r bwrdd 16. Bu gwylym yn collect y dish oddi wrth y shelf a'i osod ar y tray. Wedyn, buas yn dilyn gwylym gyda'r ciciar rostwyd gyda salad, cucumber fresh and dressing vinegar i'r bwrdd 16. Buasau y woman yn y fan yna yn archebu y ciciar. Diolch, meddai hi, a ydych chi'n gallu bring y sauce Worcester I mi? Yn sicr, meddai gwylym i'r woman. Wedyn, buas yn dilyn gwylym I bring y sauce Worcester oddi wrth y cupboard i'r bwrdd. Diolch yn fawr, meddai y woman. Eich croeso, meddai gwylym.